suegra, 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 mother-in-law, suegro, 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 father-in-law, cuñada, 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 sister-in-law, cuñado, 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 brother-in-law, madrastra, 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 stepmother, padrastro, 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 stepfather, hermanastra, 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 stepsister, hermanastro, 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 stepbrother, media hermana, media hermana, media hermana, half-sister, medio hermano, medio hermano, medio hermano, half-brother, abuelastra, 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 step-grandmother, abuelastro, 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 step-grandfather, Listen and guess the vocabulary you have learned. suegro, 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 father-in-law, 2, 1, go. suegro, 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 father-in-law, hermanastra, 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 stepsister, 3, 2, 1, go. hermanastra, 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 stepsister, hermanastro, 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 stepbrother, 3, 2, 1, go. hermanastro, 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 stepbrother, cuñada, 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 sister-in-law, 3, 2, 1, go. cuñada, cuñada,
Cuñada. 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 Sister-in-law. Padrastro. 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 Stepfather. 2, 1, go. Padrastro. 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 Stepfather. Cuñado. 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 Brother-in-law. 3, 2, 1, go. Cuñado. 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 Brother-in-law. Madrastra. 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 Stepmother. 3, 2, 1, go. Madrastra. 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 Stepmother. Abuelastra. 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 Step-grandmother. 3, 2, 1, go. Abuelastra. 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 Step-grandmother. Suegra. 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 Mother-in-law. 2, 1, go. Suegra. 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 Mother-in-law. Suegra. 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 Mother-in-law. Abuelastro. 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 Step-grandfather. 3, 2, 1, go. Abuelastro. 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 Step-grandfather. Abuelastro. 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 Step-grandfather. Medio hermano. Medio hermano. Medio hermano. Half-brother. 3, 2, 1, go. Medio hermano. Medio hermano. Medio hermano. Medio hermano. Medio hermano. Half-brother. Media hermana. Media hermana. Media hermana. Half-sister.
2, 1, go. Media hermana. Media hermana. Media hermana. Media hermana. Media hermana. half sister,